Wunpawng mungdan buga ginra shara shagu de na gasat gala shiga ni hpe shawng nnan tang madun sa wa na re. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap 81 dap ba 87 dap dung ginra, Putau ginwang, Hpangma hte Lungsha Yang lapran, Mungya hka makau kaw May 30 ya shani, 11:00 manit 20 aten daram hta, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat poi matut byin ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn 87 dap dung ginra de hpyen shamu shamawt hkawm ai majaw, gasat poi byin ai rai nna, dai ginra mayan hta May shata 29 ya shani hta mung, numdaw lahkawng lang gasat poi byin lai wa sai re. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap 82 dap ba, 84 dap dung ginra de mung, May shata 29 ya shana de, hkying 4 manit 20 aten daram hta, Myen hpyen gumshem dap ni hpyen nbungli manga hte bawm kru wa jahkrat bun ai majaw, daru hpaji jawng wan hkru hkrum mat ai lam nga ai re hte, mung shawa hkra hkala hkrum ai lam nga n nga hpe matut sawk sagawn nga ding yang re. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap 88 dap ba 85 dap dung ginra, Gaihkyeng Bum ginwang, Maudaji kaw May shata 30 ya jahpawt, hkying 9 chyen aten daram hta, Wunpawng mungdan de hpyen n-gun jep bang nna, htu shadut shamu shamawt lung wa ai Myen hpyen gumshem dap ni hpe, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen hpung ni hkap shingla gap gasat ai kawn gasat poi byin wa ai lam na chye lu ai. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap 89 dap ba 86 dap dung ginra, Nawnglut ginwang kata, Namawn mare mayan kaw mung May 30 ya jahpawt daw, hkying 1 aten daram hta sha, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen hpung ni hte dai ginra de shamu shamawt shang wa ai Myen hpyen gumshem dap ni laja lana gasat poi byin ai lam, shawng lam na lit nga ai salang ni kaw na chye lu ai.